Коронавируспа чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Паян 64 ҫынна кӑшӑллӑ вирус диагноз лартнӑ. Ку ӗнерхинчен 5 ҫын ытларах. Чир ертес хӑрушлӑх ӳснӗрен прививка тӑвакансен шучӗ те ӳсет. Ҫавна май вакцинаци пункчӗсенче черетсем йӗркеленме пултараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсене ҫак ӗҫе хӑвӑртлатма волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Коронавирусран прививка тӑвас умӗн сывлӑх пирки халиччен аптӑратнӑ чир-чӗр ҫинчен анкета тултарса пӗлтермелле. Тепӗр чухне прививка тума килнӗ ҫыннӑн темиҫе ыйту та ҫуралать. Ҫак ӗҫре вӗсене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ те. Ҫавӑн пекех федеральный регистр вакцинированных тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнта кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Пациент даннӑйӗсене карточкӑсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Вакцинаци чылай хӑвӑртрах иртет. Хальлӗхе тӗп хула больницинче 5 волонтер ӗҫлет. Ҫак ӗҫе вӗсем 2 эрне каялла пуҫӑннӑ. Волонтерсен шутӗнче медицина факультечӗн студенчӗсем вӑй хураҫҫӗ. Килсен мӗнле каламалла, хӗрачасем, ҫамрӑк студенткӑсем лайӑх ӗҫлес, лайӑх ӗҫлес и мӗне документ оформить тума пулӑшрӗҫ. Сӗре лайӑх. И тата кунта килтем черет те ҫук, и мӗне врачсем те лайӑх ӗҫлес, и мӗне халӑхшӑн тӑрӑшас. Килтӗм вакцинаци тума, волонтерсем, хӗрсем быстро пулӑшрӗҫ, документсем оформлять турӑмӑр та хӑвӑрт пулчӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа волонтерсен пӗлтерӗшӗ уйрӑмах ӳсрӗ. Малтанах вӗсем ватӑ ҫынсем патне апат-ҫимӗҫ, эмел валеҫрӗҫ. Хӗрӳ линисем урлӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ пулсан, халӗ больницӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Кирек хӑҫан та чи хӗрӳ вырӑнта пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак юхӑма вара кирек кам та хутшӑнма пултарать. Ятарлӑ сайтра регистраци тухмалла ҫеҫ. Селеста Иванова, Ольга Артемьева, Андрей Шоклев.